Guys, रास्ते में एक्सीडेंट हो गया था, कोई बात नहीं। श्रेया घोषाल आया है ना फर्स्ट टाइम, और तो नहीं आएगा, इसलिए हम भी आ गया। इसका भी देखो, ये यहाँ। Tabukni o jorogo tei tamle sachinai he diba, direct dak dak rogo se A to Z boom bam class khainai tei viral wngwi tongo hwnkhe ba tei tamle sanai he diba. Khinai laisiya, nungnai laisiya, he diba, he diba, obole tamle sanai. Chini thani mungsa bo option kwrwi, tabuk khe belai kheno tei o video social media o viral wng tongma rok bo chwng nugo he diba. O je video viral wngmani omo bo jaga viral wngkha khe je lai thangjak salo Shreya Ghoshal Agartala Astobal Math ni je nokhla o je kaisa program choli tongphuru, a program bisingo tei Shreya Ghoshal ni jeta audience rok a jaga o enjoy khai tongphuru, aboni bisingtwino a kwnwi kwcharo no A to Z class boom bam khai tonglaikha tabuk. A je bwrwi, nakhe Tiprajwk bwrwi, nakhe kubuni dophani bwrwi da, abo chwng bo aswk kaham khe saimaya. Tobo khe baksa chini Tiprasa lukurok khe bo sai tonglaikha, abo hwnkhe chini Tiprajwk bwrwino hwnwi nai tei baksa borok khe bo sai tonglaikha, abo wngkha kubuni dophani bwrwi se, abo wngkha jibono chini Tiprajwk bwrwi wngwi maya hwnwi he diba. Ani baidol tei dara mwnaisong le tamo uansuk comment khai sanani ta pokdi. A jagani bisingtwi kwbangmano tei hai khe ba mwnwijaknai de hwnai. Belai kheno tei uanama sijara hwnai. Baksa hwnkhe ba buphang saka tei kainaikha, tei baksa hwnkhe ba bus gari tei kainaikha, tei baksa baksa hwnkhe to accident wngmani bere se phaikha he diba. Shreya Ghoshal no amswk khe hamjago, amswk khe hamjago, aboni bagwino baksa hwnkhe ba thangwi rok naikha tei accident wngphano he diba. Tei baksa hwnkhe to bini exam riya karwi bere se bo Shreya Ghoshal no hamjagwi nai onek kosto khe tei bini exam o bo fail khe fail, pass khe pass hwnwi bo bini exam no yakarwi nai tei naiphaikha Shreya Ghoshal no. A video ni clip norok nai naidi, chwng nokno tabuk phunugwi rwnai. Shreya ঘোষাল তো বারবার আসবে না, কিন্তু পরীক্ষা তো আসতে থাকবে। ফেল করলে আবার রিটেস্ট দিতে পারবো। তুমি কি শ্রেয়া ঘোষালকে দেখার জন্য পরীক্ষা ক্যান্সেল করছো? হ্যাঁ, শ্রেয়া ঘোষালকে দেখতে চাই তো, ও তো সবসময় আসবে না, কিন্তু পরীক্ষা তো সবসময় আসবে। कैसा लगा मेरा मजाक? Hinkhe norok bo nukbaikha he diba, belai kheno tei mwnwi bosong he diba. Amswk khe pura bono hamjago he diba. Aboni bisingtwi norok le twra naikha naiya, abo norok comment khai sanani ta pokdi. Tobo chini uansukma hwnkhe khe norok bo naikha hwnwi chwng kha koi he diba. Kaham kheno enjoy rok khailaikha norok bo he diba. Phaidi hinkhe chwng tini o jaga o tamni tei video swnamkha tei chwng bo kokno sanani bagwi o jaga video swnamkha hinkhe. A je bui enjoy khai tongphuru buini kwchar majaro je A to Z class boom bam khai je viral wngmani a kokno twino chwng o video no swnamnai hwnwi tei kaham hamya message bo rwnai hwnwi chwng o video no ma swnamma se he diba. Nwng jodi se Tiprajwk bwrwi Agartala sohoro pori tongkha hinkhe nwng bo o video no phunuknai di tei tabuk tei kaisa kok wngkha khe je a jaga o A to Z class khainai je viral wngnai o bwrwi bo jodi se chini Tiprajwk bwrwi wngkha khe nwng bo Agartala sohor rogo phano pori tongkha khe nwng bo kaham khe ani kokno khwnadi, nini ma babu nono bisas khainai tei nono achainai, nono kuchuk kolok kotor da wngno hwnwi tei nono pori rwo. Nwng bole a jaga o kubuni dophani borok bai se tei A to Z class khai tongkha khe nwngno uansuk naisidi tei nwng bwswk nini ama babu no hai khe ba dukhu hai khe ba duka rwui tongkha, abo nwng kaham khe uansuk naidi he diba. Tabuk nini man sorman tam tongno ba, abo nono kaham khe uansuk naidi, nwngno saimano he diba. Program naina hwnkhe khe naidi, kaham khe phaidi, a jaga nwng le tangwi A to Z class khainani nangkha tei nwng le tangwi a jaga o buini bwskango A to Z class khainani nangkha, aswk da mothokjak, amswk da tei phantok kolok sani tongkha. Chwng omo hai borokno pun tok waksi hinwi tei kutung muchung omtwi bihiya lucha bwrwi hai khe ba bihiya chwla rokno he diba. Aboni bisingtwino jodi se o jaga o chwng bo bisi kok lai sajak hwnkhe okra chakra rok bo tei chini kokno nakarwi rwdi, chwng je kok kaham hamya samani bisingtwi he diba. Chini bo kok kisa le lai thang bwle he diba, chwng bo jolimani bagwi ma sao. Tangwi hwnmale chini video ni thani chwng salbrum salbrum tei update rwui tongo hwnkhe norok le tangwi buchiya wngbai he diba. Tabuk nini ama babu dokan para phano thangwi manglak, tangwi hwnmale norokni jara tei norok wngkha amswk nijini ma babuni mung bere kharap khainai bwrwi he diba. Abono chwng sanai tabuk norok Agartala sohor ba para phano tongwi tongkha khe norok norokni pora o focus khai naidi tei program naina hwnkha khe naidi tei norokno bisas khaino hai khe ba nini ma babu pori tongo tei norok program naina hwnkha khe norokno naidi hinwi rohorwi tongna le, nwng le tangwi a jaga o program naiya khe ba A to Z class khainai tei tabuk social media o hai khe ba viral wng tongbai he diba. Chwng o jaga tei kaisa kok bo sapinai buma buphang wngwi tongnai rok bo chwng agini thekno sai tongo hai khe ba chini video ni bwkhang tei nijini bwsa bwtwi no dega musuk phiyokma hai khe mela sela hindi bazar hojar hindi ta phiyokdi. Tei se nini bwsajwk je jaga phano mela tela program hinwi nainani hwnkha khe dara buma bupha guardian wngwi tongnai rok logi ridi, kaham hamya khe naikolwi tubudi, omswkno chwng Norokni thani koimung tei jodi se nwng nini bwsa bwtwino degai phiyokjak khe phiyokha khe tabuk norok screen o video viral nugwi tongya omo hai halno wngnai nini bwsajwk bo he diba. Chwla borokno bo kaham khe naikolwi tei bujuk tongdi tangwi hinmale tamoni o jorago chwrai okra hinwi jotono tei bike race rwui rw chalok lainai tei thwi tonglaima rok bo chwng nugo he diba. Aboni bisingtwino tinini o video no omswkno chwng mwthak sinai. Jodi se norok chini video no nai chajak tongkhe like tei share khaidi tei chwng o jaga o tei kaisa kok sapino haino hai. Jodi se nwng nini bwsa bwtwino kaham khe bujugwi tonimaya hwnkhe khe abo norokni dus wngnai, abo nwng bo kaham khe uansugwi naidi tei nini bwsa bwtwino nwng bujugwi tonimaya hwnkhe khe nini bwsa bwtwino le tei sabo le bujugwi tono bo he diba. Aboni bisingtwino tinini o video no norok chajak tong like tei share khaidi, next video malainai Tiprasa ek lok thung.